Bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Avril, bonswar. Nou demar bilten avek gran tit. 12 volonter ki ti pe netway Aldabra pandan 5 semenn in retourn Mahé e Prezidan Faure in organiz en resepsyon pour remersi zot. Gouvernman in pibliy nouvo grid saler servis piblik ki pran kont sa logmantasyon 5% ki'n vin an fors depi yer le 1 Avril e ki en kontinyasyon lalwa saler 2013. Minis Lagrikiltir ek Lapes in donn detay lo fason pour rezoud dele ki annan dan letan pour pey konsesyon karbiran pour bann peser artizanal e redevlopman bazar an vil. I annan gran posibilite ki Grann Bretanny a sorti dan Linyon Eropeen le 12 Avril san okenn lakor avek Linyon Eropeen. Nou al lo bann detay aprezan. Sa 12 volonter ki ti pe netway Aldabra in retourn Mahé. Sa ti en travay organize par SIF ek Liniversite Oxford e ki'n ale pour 5 semenn dan en lanvironnman tre ostil. Ozordi, zot in rankontre Prezidan Danny Faure State House, kot in annan en resepsyon pour remersi zot. En montanny salte apre 5 semenn travay entansif dan lasaler ek lanvironnman difisil Aldabra. Sa i rezilta travay sa sis volonter Seselwa ek sis volonter Liniversite Oxford. Lanmwatye sa ki zot in anmase i bann lekipman lapes avek bann farde ki pli lour. 40 a 60 mil savat lo en zil ki pa ganny bokou viziter, sa i en sif ki tre alarman e sokan. Sa group volonter in partaz zot leksperyans avek Prezidan Danny Faure bomaten. Jeremy Raguin, en zofisye SIF e osi enn bann team leader pour sa lekspedisyon, i dir ki in en leksperyans inoubliyab. Tou dimoun ti pe bouze avek sa gro bato kargo avek en bon pe sling lo la. E nou ti annan sunset, and pour mwan, mon pa pou zanmen oubliye. Ti en moman konmsi ki nou tou nou united ansanm, nou tou nou pe bouze, nou tou nou fer zafer ki nou ti anvi fer. Ti en lot moman ki nou'n kapab tir dernyen sling lo lans, met lo bato. In annan bokou defi devan sa group, sirtou dan sa lanvironnman ase ostil lo sa zil. E Jeremy Raguin i dir ki zot in bezwen adapte. Bann gro laroul, Aldabra i en landrwa ki i annan bann sanpinyon, si ou tonbe ou ganny koupe. So, i annan bann sitiasyon, si ou bezwen vey ou lekor, vey lekor larestan dimoun, constantly get around ou pour konnen ki ou ok, ou bann team member i ok. So, i annan bann sirkonstans ki ou bezwen touzour alert, e ou bezwen mazin kote ou ete. So, sa bann defi in arive, i annan bann dimoun in ganny detrwa blesir, konmsi detrwa heat exhaustion, lasaler ti tro bokou, selman nou'n kapab koz avek kanmarad, rod sa lenerzi ansanm, fer nou devwar. Ok. E mon tann bokou dimoun pe nonm sa lasaler entans. Eski ou konnen ki kantite degre egzakteman? En zour pli so ki larestan, selman 35 degre ziska 40, mon krwar. Avek sa, bann letan 11 er ziska midi, 1 er koumsa, i annan bann letan ki tide i king lo Aldabra. Si ou pe ganny en mare 2 met, 3 met, ou bezwen tir en sling, trwa bann sling lo en lans, pa kapab esper soley kouse, ou bezwen fer aletan. So, ou pe travay bann 1 er, ler soley anler lo ou koumsa, i pe tap ou dan en mannyer ki ou pa pe panse, ou pa pe mazin dan en mannyer ki stab. So, ou bezwen reaziste ou lekor, se ganny en pe shade, en pe bwar, manze, revin ladan. So, sa bann 35, 40, tro bokou, i annan letan. Msye Raguin in osi dir ki sa proze i enn ki telman enportan ki i devret ganny fer ankor, ki i ava donn sans lezot dimoun fer sa leksperyans, anmenmtan pe ede avek en problenm ki pe afekte lemonn. April Bird ti pe diriz group sorti Liniversite Oxford. In dir ki zot in fer fas avek bokou difikilte, sirtou letan lanmer i anmenn plis salte dan landrwa ki zot in fini netwaye, ouswa torti i fouy anba disab e plis salte i monte. Well, it's very disheartening because you know you're just scraping the surface and that there's years and years of trash embedded deep in that sand where the hatchlings are going to be trying to work their way up through, and it's going to keep coming when we're gone. But that's also a very important message that we need to address, that this will keep coming, and what we've done is just a little, you know, scratching the surface. We know that by removing the trash on Aldabra, it doesn't solve the big problem of plastic pollution, but we have made changes within the Seychelles. We've made people more aware all across the world by the Sky programs that have gone out, by the programs that we're going to create after this, by the images that we've created and put across our social media. So really, that's the real aim of this project, was to make those waves of change. Ivan Capricieuse i osi enn bann volonter. Li i en zabitan Praslin. I dir ki i kontan fer bann lobze lar dan son letan lib e ki in reisi fer bann brasle avek lobze ki in anmase lo lans Aldabra. Brasle ki in donn sakenn son bann koleg e i osi dir ki in donn Prezidan Faure enn. I dir ki sa i en fason pour resikle sa bann salte. Ya, mon krwar espesyalman sa bann fishing gear, parey bann bwe, bann lasenn, sa definitivman nou kapab resikle, fer li vin en lar. Even though sa bann flip-flop osi tou, savat osi tou, mon krwar nou kapab resikle, fer li vin en lar dan plas zis zet li laba lo dump yard, mon krwar nou kapab resikle. Bann salte ki sa bann volonter in anmase in fini ariv Mahé e pe ganny stoke apar pour zot kapab triye e fer demars resiklaz avan anvoy sa ki reste dan landfill. O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, in rann en vizit Prezidan Faure la konman son manda 2 an in terminen. Dokter Said in remersi Prezidan pour son sipor e kontribisyon dan devlopman relasyon ant Sesel ek Lenn. De son kote, Prezidan Faure in fer remarke ki O Komiser Said in fer kantite pour rapros Lenn avek Sesel. Prezidan in dir ki in inisye kantite proze korperasyon ant Lenn ek Sesel, an kontan dan domenn ladefans. Gouvernman in dir ki in deside pour retir sa prozedlwa konsernan logmantasyon saler pour sa lannen devan Lasanble Nasyonal, akoz Lasanble pa'n aprouv li pour pran lefe le 1 Avril. Sa i fer ki gouvernman pou kontinyen avek son revizyon saler anba lalwa 2013 ki deza an fors. Sekreter Deta pour Zafer Cabinet, Msye Mohamed Afif, in dir ki parey ti'n promet, gouvernman i reste angaze pour donn bann travayer servis piblik zot logmantasyon 5% lafen sa mwan. Gouvernman in osi gazet nouvo grid saler servis piblik ki pran kont sa logmantasyon 5%, ki fer ki saler minimum dan servis piblik pou vin 5759 roupi, konpare avek 5485 roupi ki ti pour 2013. E vi ki dan Lasanble pankor ariv en konsansis lo ki formil zot pou servi, oubyen propoze, oubyen si zot pou aprouve ou pa aprouve sa lalwa, gouvernman in deside pour withdraw sa Bill ki nou ti mete. E yer, Prezidan ti enform Leader Zafer Gouvernman ki gouvernman ti annan lentansyon pour withdraw sa Bill e pour kontinyen anba vye lalwa 2013 ki ankor an viger akoz i pa'n ganny amande. Dan sa vye lalwa, latab saler i en regilasyon. Savedir i kapab ganny amande nenport ler. E at least enn fwa dan tou le 5 an nou bezwen fer li. Nou pa'n fer li depi 2014 kan i ti vin an viger. Alor, i ti'n ler pour nou amann li e nou ti met sa dan Lasanble. Nou ti annan enn de lezot keksoz pour amande dan sa lalwa. Alor, nou ti met tou keksoz ansanm dan en sel Bill. Me selman, i ti posib pour gouvernman proceed san amann lalwa, senpleman pour pibliy sa latab saler. E ozordi bomaten, Prezidan in siny sa regilasyon e sa latab saler i vin an viger ozordi. Savedir, parey nou ti'n met dan lalwa pour fer lamannman. Parey ti leka avek latab saler servis piblik ki ti la avan, sa en nouvo osi i annan en total 20 band avek 15 letap par band, ki fer en total 300 letap an tou. Saler pli ba lo sa nouvo latab in osi ogmant par 5%, sorti 5485 roupi an 2013 pour vin 5759 roupi. Tandis ki saler pli o ki en travayer servis piblik i kapab gannyen, dan sa ka saler Prezidan, in sorti 93 985 roupi an 2013 pour ariv 98 680. Sa i fer ki saler pli o i anviron 15 fwa saler pli ba. Dan band 1, step 1, savedir pli ba saler dan servis piblik. Regilasyon, lalwa i dir ki i merit pa mwens ki saler minimum. E la, prezan, la, i bokou plis ki saler minimum. Ler nou ti fer li an 2014, i ti 20% par lao saler minimum. La, i 5759, i 5% par lao son vye 5485 ki ti la avan. E lafason ki i marse, le moman ki ou met en sif dan sa bwat 1, sa spreadsheet i fer mars tou sa bann sif. Akoz i servi en formil ki son proporsyon increase i uniform throughout the table. Savedir, sorti dan step 1 par step 2, i parey, sorti lo band 18, step 1, step 2, menm proporsyon. Msye Afif i osi dir ki striktir sa latab i annan pour bi gard bann talan dan servis piblik. Sa latab pa neseserman aplik pour bann parastatal e lazans gouvernman, me Msye Afif i dir ki zot lib pour servi li. Dernyen versyon sa nouvo prozedlwa ti al dan Lasanble an Fevriye, e zofisye gouvernman ti dan Lasanble mwan pase pour laprouvasyon. Me Legzekitif pa pou kapab asize espere, vi ki gouvernman in fer en commitment, en langazman avek travayer servis piblik, ki zot pou ganny sa 5%, e alor nou pe enplimant li parey nou ti'n progranmen. Nou pe zis senpleman swiv lalwa, akoz lalwa pa'n ganny amande ziska prezan. Vye lalwa 2013 i ankor la. E ladan i dir, "This table can be amended as necessary from time to time." Alor, i ti ekri Msye Leader of Government Business, ki son manda, akoz i the Leader of Government Business. Alor, i pa'n ekri Speaker, in ekri Leader of Government Business, in dir li, fer ou demars avek Lasanble pour retir sa Bill. This is not just a cost of living increase. Konmsi i osi, nou merit vwar li konman en ogmantasyon dan prodiktivite pei. E pour sa ki'n donn son lanmen pour fer ogmant prodiktivite, nou bezwen rekonpans zot byen. Savedir, lafen Avril, bann Seselwa pou war zot 5% logmantasyon parey zot ti'n ganny promet avek gouvernman. Sa ki nou a swete, wi. Akoz Prezidan in siny regilasyon, ki vedir sa latab prezan i vin an fors depi yer. Non, me i annan okenn retar ki sa lalwa pa, sa logmantasyon pa vin an fors Avril parey i ti'n sizere, eski pou annan back pay? Be, vi ki'n fini sinyen ozordi, i pou vin an fors ozordi. Si ti annan okenn delay pour okenn rezon, wi, mon krwar pou annan en back pay pour the time i konmanse. E ou a krwar mon'n tann dirizan lopozisyon in nonm pran en nouvo grid saler, mon pa sir si ti pe koz lo sa enn ki gouvernman pe prezante ozordi, oubyen si lopozisyon li menm ti pe vin avek en nouvo grid. Si wi, ki lopozisyon ti pe vin avek en nouvo grid, eski zot annan drwa fer sa? Well, Prezidan pou bezwen regarde ki zot vin avek. I pa neseser ki i pou dakor avek sa ki zot vin avek. E pour zot fors son lanmen, zot bezwen annan de tyer vot dan Lasanble. Antretan, avan sesyon Lasanble Nasyonal ti konmanse apremidi, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti demann Speaker pour donn en desizyon swivan aksyon gouvernman. Msye Ramkalawan ti dir ki Legzekitif pe donn lenpresyon ki i kapab fer sa ki i anvi. I ti azoute ki i annan en prosedir pour swiv dan Lasanble ler gouvernman i oule retir en lalwa, e lafason ki i pe fer keksoz la, i montre en mank respe pour brans lezislatif gouvernman. E touzour an relasyon avek sa size lalwa saler, dirizan lopozisyon pa'n demann Speaker Lasanble Nasyonal pour fer en sesyon spesyal Vandredi kot LDS ti pou prezant de lamannman dan lalwa konsernan logmantasyon saler dan sekter piblik. Dan nouvel yer swar lo SBC, Msye Ramkalawan ti'n dir ki si Lasanble ti aprouv sa bann lamannman ki LDS ti pe propoze avan le 10 Avril, sa ti ava donn ase letan pour logmantasyon saler pran lefe lafen di mwan Avril. Dan Lasanble bomaten, in eksplike ki pa pou fer sa demann akoz sif ki gouvernman in donnen lo lakantite travayer ki annan dan sekter piblik ki ankor pe sanze. Yer swar, apre nouvel, Mr Mathav sorti kot Minister Finans in telefonn Onorab Afif pour dir avek li ki sa sif ki Minister Finans ti donnen, i pa sa sif. E in dir parski dan sa sif, zot pa'n enkli bann carers ki non-core. Aprezan letan in demande be konbyen ki annan, I dir i pa konnen egzakteman e ki la bomaten ki i pou sipoze kominike, parski i kapab ant 3000 e 4000. Sa senpleman pour dir, Mr Speaker, ki bann sif i pankor, nou pankor ganny sif egzakt. En lot keksoz ki nou'n demande pour nou kapab ganny lo sa sif egzakt, se pour dir, be, oke, ou'n tonm lo konklizyon ki pour dir, pour annan 62 milyon, 62 milyon dan sa logmantasyon 5%. Alors, si zis ou donn nou ou bann workings, nou ava kapab ariv lo en sif travayer. Me sa osi tou pankor gannyen. E, Mr Speaker, sa i fer ki sa demann ki mon ti pou fer bomaten, pour ki i annan en special sitting Vandredi, mon pa pou kapab fer sa demann, parski zisteman, keksoz i pankor kler. E bomaten, se ti Minis pour Lapes ek Lagrikiltir ki ti dan Lasanble pour reponn kestyon bann manm. Parmi bann kestyon, enn ti konsern redevlopman bazar Sir Selwyn Clarke ek ranboursman 8 roupi konman konsesyon lo karbiran pour bato ki fer lapes artizanal. Premye kestyon ki Minis Bastienne ti reponn ti konsern labi dan sistenm konsesyon karbiran pour serten peser e dele letan ki sa bann peser i ganny ranbourse zot larzan. Kestyon ti partaze ant MNA Glacis, Regina Esparon, ek MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Minis Bastienne ti eksplike ki se bann bato artizanal ki benefisye avek ranboursman konsesyon karbiran ki 8 roupi lo sak lit. Rezon pour retar dan prosedir ranboursman bann operater bato artizanal sa konsesyon 8 roupi i akoz lafen trwazyenm kar lannen pase, SFA ti'n fini servi tou larzan ki ti'n gannyen dan bidze pour konsesyon karbiran. Alor SFA ti bezwen demann larzan adisyonnel avek Minister Finans. Sa ti fer ki an Novanm 2018 ti annan en lalis demann pour ranboursman depi Septanm 2018. Parey nou dir, ti annan en backlog. Alor SFA pa ti ganny larzan avek Minister Finans a tan e ti bezwen fer serten virement, 4.32 milyon roupi pour li kapab kouver sa depans an plis ki ti annan lo ranboursman fuel. Akoz ki SFA pa kapab sarz peser lo sa pri rediksyon direkteman lo laponp, sirtou bann lo laponp SFA li menm? Dan nou plan konpreansiv pour lapes, nou pe diskite pour nou kapab come up avek en nouvo mekanizm e nou pe al fer plizyer konsiltasyon dan mwan Avril avek bann peser, bann operater bato e zot tou, menm parey nou ti fer avek lagrikiltir, pour nou come up avek en nouvo sistenm kot fuel i konsernen. Zot in dir nou pour dir pour 2018, ti annan en mankman 4.3 milyon. Bidze avek Minis Finans i enkli sa 4 milyon pour ki nou pa war nou retourn ankor dan backlog kot sa bann peser pou bezwen esper bokou letan ankor parey in arive la. Lafen 2018 e 2019, peyman i ganny fer par SRC. Mon'n zwenn avek Komisyoner Reveni e son tim, e nou'n tonm dakor lo modalite pour nou fer sir pour dir nou annan en senkronizasyon ki arive ant SFA avek SRC. E sistenm parey mon'n dir nou'n tonm dakor, se ki SFA avek en pe sanzman, en pe mezir ki zot pou met an plas, pa pou pran zot plis ki en semenn pour zot process en claim apartir Me internally. Enn fwa ki nou'n klersi sa backlog 531 claim. Sete MNA pour St Louis, Andy Arissol, ki ti demande ki plan Minister Lapes ek Lagrikiltir i annan pour redevlop bazar Sir Selwyn Clarke anvil, an vi ki annan konzesyon e serten problenm lizyenn kot sa bazar. Bazar Selwyn Clarke i en sit leritaz nasyonal e proze redevlopman i bezwen ganny fer avek atansyon, Minis Bastienne ti eksplike. Nou'n deside pour konstri senk nouvo outlet pour bann bouse, lefet ki kot zot ete, parey mon'n dir, i pa konvenab pour zot vann zot prodwi. Zot in fini ganny konsilte lo sa plan. Sa fasilite pou ganny konstri dan larantre bazar ki vizavi Pagoda, ki ava fasilit transportasyon zot bann prodwi lavyann. Dezyenmman, pour ki nou annan plis lespas, tou bann vander artizanal pe bouz anler dan letaz, dan nouvo fasilite ki'n fini ganny fer pour zot. Lespas anba antye pou rezerve selman pour fermye, pour ki nou a kapab promot pli byen nou bann prodwi lokal. Nou pou kree en landrwa spesyal dan bazar kot tou bann vander fler pou kapab fer zot biznes. Lo kote vander pwason osi, i annan serten travay ki ekspekte ganny fer pour amelyor sanitasyon e SFA pou fer serten konsiltasyon dan sa bann prosen semenn avan ler nou kapab demare. zot pe travay lo en keksoz konkret pour ki semen Lari Benezet i pa reste en semen ki reste konzeste. Evidaman, pou bezwen annan serten lezot konsiltasyon kot pour nou vin avek nouvo sistenm pour nou kapab klersi semen Benezet. Me ki nou bezwen fer nou, se ki nou bezwen fer li an konsiltasyon avek sa proze, sa devlopman prive ki pe arive lot kote. Parey mon'n dir, se ki omwen 20 slot pou ganny rezerve laba pour bann bazardye. Anndan avek reorganizasyon ki nou pe al fer dan bazar, nou ekspekte kapab annan en pe plis lespas kot nou bann fermye i a kapab bouz anndan. So, enn fwa ki nou pe bouze gradyelman, nou pou ekspekte vwar rediksyon dan lakantite dimoun oubyen bann lezot vander ki plas zot latab la lo sa semen Benezet. Parmi lezot kestyon ti annan lo kan labatwar lavyann rouz Praslin pou komanse, plan minister pou rezoud problenm lenfrastriktir pour bann fermye e plan pou ankouraz prodiksyon zannimo. Gouvernman pe kontinyen rod lezot fason ki pa pou met presyon lo bidze nasyonal pour kapab enplimant serten proze. Minis pour Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later in dir ki proze konblaz pou kapab ganny fer atraver don e pour proze stok disab, gouvernman in demann lakonpannyen IDC pour fer li. Minis Pamela Charlette ti pe donn detay lo sa bann proze devan Lasanble Nasyonal pandan en sesyon demann kestyon apremidi. Sete dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ki ti pe kestyonn Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, lo bann proze konblaz e proze stokaz disab ki gouvernman pe al antreprann byento. Minis Charlette in dir ki dapre kalkilasyon ki komite teknik e komite o nivo in fer, proze konblaz ki an se moman in dir i zis en konsep, pou kout apepre 48 000 ero. Me an vi ki annan lezot proze priyorite ki bezwen ganny enplimante dan sa prosen 2 a 3 an, gouvernman pa pou dan en pozisyon pour enplimant sa bann proze anba bidze nasyonal. Minis Charlette in eksplike ki gouvernman napa lentansyon pran okenn loan, me plito antisipe ki zot ganny en don avek pei zanmi ki a permet sa bann proze ganny fer antye. Sa i kapab vin konman grant, i kapab vin konman bann PPP. Tousala i bann keksoz ki nou, nou bezwen eksplore. Sa proze li menm i konpri konble senk zone lo lakot Les Mahé e en pti zil dan labe Grand Anse Praslin. Byensir, nou tou nou konnen ki sa proze konblaz pou anmenn en kantite benefis ekonomik e sosyal pour pei dan lonterm. Legzanp i la pour nou war pour nou menm atraver bann proze konblaz ki'n ganny fer dan lepase. An se ki konsern proze stokaz disab, Minis Charlette in dir touzour pour pa met presyon lo bidze nasyonal, gouvernman in demann lakonpannyen IDC pour antreprann sa enn proze e in demann li pour fer li avan lafen sa lannen, vi ki stok aktyel i kapab fini ver sa lannen menm. In dir ki IDC pe zwenn avek son bann manm board pour vin avek en propozisyon konkret. Akoz nou'n swazir IDC? Se akoz IDC konmela i en lakonpannyen finansman ki stab. E osi i deza pe manage sa stockpile la. E an 2012, sa desizyon ti pran pour fer zot manage sa stockpile, e zot in fer li avek, nou satisfe ki mannyer zot pe fer li, akoz i annan plis transparans e osi plis rann kont. E pour sa, e zot annan bann expertise ki mon kapab dir, zot in invest osi dan bann lekipman ki zot pe mete kot sa stockpile. So, se bann desizyon ki'n fer nou mazinen pour dir kekfwa IDC i en lorganizasyon on behalf of government. Minis Charlette in dir ki IDC pou bezwen antre an negosyasyon avek lakonpannyen Jan De Nul ki annan serten eksklisivite lo sa stok disab anba lanmer. Sa i an akor avek lagreman ki gouvernman ti sinyen avek sa lakonpannyen ki valid ziska Novanm 2021. Zot ki'n fer resers oubyen bann letid pour trouv sa de sit kot i annan sa bann disab. So, lagreman alors i vedir ki zot ki annan eksklisivite pour zot kapab tir sa bann disab pour fer bann proze nasyonal gouvernman. En lot opsyon se IDC i deside fer son prop resers pour rod en lot stok disab anba lanmer. Mr Speaker, sa i desizyon ki IDC pou bezwen pran baze lo opsyon ki pli favorab e osi baze lo laspe finansyel e konstrent letan. Minis Charlette in dir ki atraver sa proze stokaz disab, gouvernman i ekspekte anmas 15.6 milyon roupi zis avek VAT dan en lespas letan 7 a 8 an. In dir ki sa i en estimasyon ki'n ganny fer baze lo en stok 750 000 tonn a pri aktyel ki 138 roupi 75 sou, me toudmenm se IDC ki pou deside konbyen i pou vann dan son propozisyon. Lasanble Nasyonal in lans en linisyativ nasyonal ki siport sa defi ki pei i annan pour ogmant bann benefis ki nou gannyen avek lenerzi ek sansibilizasyon lo size lanvironnman. Lasanble Nasyonal i vin premye lorganizasyon dan Sesel ki kolabor avek en lorganizasyon non-gouvernmantal, Sustainability for Seychelles, S4S, ki annan leksperyans dan sa domenn. Dan kad sa linisyativ, Lasanble pou pas atraver en lodit en mwan lo soutenabilite ki alafen pou donn sa lenstitisyon en rapor detaye lo lenpak ki son bann aktivite toulezour i annan lo lanvironnman e osi idantifye en plan daksyon ek rekomandasyon lo lafason ki pou zer lenerzi, delo, salte ek desarz. Dan en kominike, Lasanble Nasyonal i dir ki i pe fer sa lodit swivan en langazman lonterm pour redwir lakantite salte ki i prodwi e osi delo ek lenerzi ki servi, an kontan demars pour aret servi boutey plastik dan son loperasyon toulezour. Lasanble i dir ki atraver sa linisyativ pour konn son degre konsonmasyon, i pe fer bann gran pa annavan pour redwir bann lenpak lo lanvironnman e design enstal pano soler lo son twatir, en sistenm ranmas delo lapli pour son bann aktivite deor e osi aret servi bann boutey delo an plastik dan son bann diferan lasal. Bann manm zidisyer in ozordi rann omaz ansyen Prezidan France Albert René. Sa ti pandan en seremoni an son loner ki'n fer kot Palais de Justice bomaten. Sa seremoni i enn ki fer pour travayer ou ansyen travayer zidisyer tel ki ziz ek avoka. An 1958, France Albert René ti konmans son karyer konman en avoka isi, swivan son letid an Lonn, avan konmans son karyer dan politik. Parey tradisyon dan sistenm zidisyer, France Albert René osi, konman en ansyen avoka, in ganny en seremoni an son loner oubyen legal ceremonial sitting. La, plizyer dimoun ki ankor travay dan zidisyer e ki'n konn France Albert René atraver zot karyer ti donn temwannyaz lo li. You feel like following him after the court case. As soon as he stood up, the case will be dismissed, Mr. Bossi. Say whatever you want, he will argue something. I don't know what he was talking about, but influenced by this. Mr. René, yeah, I think yes, I think yes, yeah, I think yes, yeah. Dismiss case, be careful, not come again. Go, go. So everybody from up country, all the pro bono cases gone back, they used to come to his chamber. What have you done? Those days, two coconuts was an offense. Baka, baka, lapire, excess lapire. Prezidan Lakour Dapel, Francis McGregor, ti partaz son memwar lo premye fwa ki ti zwenn France Albert René. When I was in court, Mr. René approached me. I was then working for the chambers of Robert Frichot. He approached me to ask me if I was in the case of divorce of his first wife. I said I was, because I was sent by Mr. Frichot to take part in that case. I learned later that it was his first wife. That was my first encounter with Mr. René. Sef Ziz Mathilda Twomey osi ti retras parkour Msye René dan zidisyer. He passed his bar exams and was called to the bar in 1957. He completed his pupillage in London and returned to Seychelles in August 1958. On the 23rd August 1958, he applied for enrollment as an attorney at law in the Supreme Court of Seychelles. On the same day, Chief Justice Bontah admitted him to practice as a barrister and attorney of the Supreme Court of Seychelles. His early practice in Seychelles involved his taking of a number of pro bono cases. Judge André Sauzier, in an interview in June 2013, remarked that as the then Attorney General, he observed the young barrister as being thorough in the preparation of his cases especially reading large amounts of case law to find something relevant to his particular client's case. Vis Prezidan Vincent Meriton, tou Ziz Lakour Dapel, Lakour Siprem, Lakour Mazistra, bann avoka, manm Lasosyasyon bann Avoka e manm fanmir ansyen Prezidan France Albert René ti asiste sa seremoni. Bann lekol segonder i ganny ankouraze pour partisip dan en konpetisyon lenerzi renouvlab avek en proze ki pou anmenn benefis pour zot lekol e osi kominote. Sa i tonm dan kad travay ki pe fer pour promouvwar ledikasyon lo lenerzi renouvlab. Pandan en sesyon kot Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, bann reprezantan seksyon ledikasyon pour devlopman an partenarya avek Komisyon Losean Endyen elabor size lenerzi renouvlab. Lenerzi soler, divan, gaz biyo ek lenerzi prodwi avek delo i bann sours lenerzi renouvlab ki pli meyer pour lemonn, akoz zot pa prodwi gaz karbonn ki polye kous ozonn e koz resofman later. Sa i kalite ledikasyon lo lenerzi renouvlab ki Komisyon Losean Endyen an partenarya avek Seksyon Ledikasyon pour Devlopman Dirab i oule enkilke dan bann etidyan lekol. Dan en latelye kot Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, bann ansenyan lasyans akonpannyen par en etidyan zot lekol ti aprann plis lo sa size atraver bann aktivite edikatif. We are in a tropical country. It is more reliable to rely on renewable energy such as solar. Zofisye Senior kot Seksyon Ledikasyon pour Devlopman Dirab kot Minister Ledikasyon, Manmzel Lindina Isaac, i dir ki sak lekol segonder i ganny ankouraze pour partisip dan en konpetisyon proze lenerzi renouvlab. Premye semenn Zen, nou pou konmans zize, nou pou donn zot ase letan pour travay lo zot proze la, e nou pou donn zot osi bann diferan landrwa kot zot kapab ale, akoz i annan diferan dimoun, diferan biznes konmela ki promot renewable energy, so zot kapab al kot, rod en pe advice, technical advice, si i feasible pour zot fer kot lekol. So sa proze i sipoze kot lekol, sipoze target renewable energy and energy efficiency. E ler zot pou vin ek zot team, zot pou anvoy nou sa project proposal, zot pou anvoy kot nou, e National Committee ki pou zize. Sa vedir part of sa progranm ki nou'n fer la, i pou set up en National Committee ki nou pe al set up la, ki zot ki pou ziz lo nivo nasyonal. E ler sa winner, ler nou ganny en winner, li la i pou al reprezant Sesel lo nivo rezyonal prezan. Se i pou al Maurice, end of August, selman zot pa'n donn nou dat spesifik, selman end of August, zot pou al defann zot proze devan en group dimoun. So, zot pou al defann zot proze devan IOC e bann manm ki la ankor pour zot kapab ganny finansman pour zot proze. Pour bann lekol pli byen pratik lasyans pour mezir lenerzi renouvlab, sak lekol pou resevwar en bwat ki annan bann pti lekipman ki mezir lenerzi ladan. Reprezantan Komisyon Losean Endyen pour Progranm Lenerzi, Mami Razana Jatovo, ti prezant Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile Descomarmont, avek en bwat lekipman. E apre, sak lekol segonder pou ganny enn. Nou pou ed zot pour zot manipil sa kit, sa vedir ki zot pou fer, zot kapab pran sa PV, zot met li diferan angle, zot bouz bouz li pour gete kantite lenerzi i donnen. Apre, ou kapab servi even wind turbine, sa bann ki servi divan, nou kapab sanz son angle of son blade, nou fer zot eksperimante. So in the end, zot pa pe zis aprann sa bann keksoz, sa bann striktir, sa bann diferan renewable energy, me in the end, zot pe devlop zot skill. Me kwa ki mank bann ansenyan kot lekol pour zot kapab pli byen edik etidyan lo lenerzi renouvlab? Anfet, i mank nou bokou ledikasyon. Akoz, par egzanp, dan nou domenn lasyans, nou tous en pti pe, me selman i pa tro an detay. Nou tous zis sa ki nou, nou'n aprann, sa ki nou, nou konnen, me par egzanp, lo lafason pour nou kapab fer dimoun vin en pti pe pli konsyan lo ki kalite lenerzi oubyen kantite lenerzi ki nou pou servi e ki fason nou pou servi sa, i manke. Bann lekol pe ganny demande pour vin avek bann lide kreativ pour zot proze lenerzi renouvlab. Sesel ek Marok pe ranforsi zot partenarya dan domenn lasante. Sa ti fer pandan en rankont ki Minis pour Lasante ti fer avek son omolog Maroken, Anas Doukkali, pandan ki i ti pas Marok apre ki i ti sorti asiste dezyenm forum Lorganizasyon Mondyal pour Lasante Lafrik ki ti fer Cap Vert. Minis Adam in dekrir prezans bann spesyalis Maroken Sesel konman enn ki ede transform sistenm lasante pei. Minis Adam ti osi evok dezir Sesel pour rekrit ankor spesyalis Maroken pour vin travay isi. Le de minis in osi fer letour lorizon lo bann posibilite ranforsi kapasite bann profesyonnel lasante atraver formasyon de baz e osi spesyalizasyon bann dokter ek paramedik Seselwa. Nou aprezan al lo en size en pti pe pli leze, en pti poul ki pa parey lezot in ganny trouve lo konblaz Providence apremidi. Sete en zonm ki ti pe travay dan sa landrwa ki'n vwar sa pti poul kat lapat e lefe ki in vwar sa drol, in anmenn kot SPC. La i la sa pti poul kat lapat ki'n ganny ranmase bomaten par en msye Providence kot konblaz. Nou pa konnen ki'n arive avek son pti kote lapat kote gos, me i pa pe kapab servi. I pe kapab servi zis son kote lapat drwat. E aparaman son de lapat anba in frenmen, ki nou remarke osi i pa pe kapab bouze pour li servi. Sa msye ki'n anmas sa pti poul in dir ki i pou sonny li, menm si en pti poul ki paret drol. Sa ti dernyen nouvel dan bilten. Avan nou termin nouvel aswar, nou repas lo gran tit. 12 volonter ki ti pe netway Aldabra pandan 5 semenn in retourn Mahé e Prezidan Faure in organiz en resepsyon pour remersi zot. Gouvernman in pibliy nouvo grid saler servis piblik ki pran kont sa logmantasyon 5% ki'n vin an fors depi yer, le 1er Avril, e ki en kontinyasyon lalwa saler 2013. Minis Lagrikiltir ek Lapes in donn detay lo fason pour rezoud dele ki annan dan letan pour pey konsesyon karbiran pour bann peser artizanal e redevlopman bazar. E i annan gran posibilite ki Grann Bretanny a sorti dan Linyon Eropeen le 12 Avril san okenn lakor avek Linyon Eropeen. Mon remersi zot pour swiv sa bilten nouvel la aswar e bonswar.